Mwiriwe neza abandi mwaramutse bivana naho umwe wese aherereye. Nkaba ndabahaye ikaze ryo gukurikira amakuru twabateguriye kuri uyu munsi. Amakuru aza kubashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Mu gisata ca politike imyaka 21 irarangiye hasinywa amasezerano ya Arusha. Ayo masezerano akaba ariyo yari yatumye intambara ihagarara mu Burundi. Muri kino gihe umugambwe CNDD-FDD ukaba warayasenyuye burundu. Ivyo navyo bikaba vyatumye abarundi sinzi bahaguruka kugira ngo bagwanire ayo masezerano. Muri ano makuru turaza kumva ico urunani Sefor Arusha ruharanira iyubahirizwa ry'ayo masezerano babivugako. Ni mukanya gato. Naho imbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD zifatwa na bamwe nk'umugwi w'inkorabara mbere zikaba zagirizwa mabi atagira uko angana zimaze gukora mu Burundi, indongozi z'uwo mugambwe zozo zihamagarira urwo gwaruka kubandanya ibikorwa vya gisirikare ngo kanatsinda mw'imfizi y'intama itendera nkase. Nayo abarundi bati barahumba nta ntwaro y'umugambwe umwe tuzopfa dusubiyemo mu Burundi. Muca muvyumva muri ano makuru. Harabandanya gutogwa ibiziga mu bice bitandukanye vy'igihugu ku munsi yamara abarongoye igihugu nabo bakaba baguma bemeza ko amahoro ari umusesekara, ibifatwa n'abanyagihugu ko ari ububeshi butagira izina. Ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwagize umugenzo aho vyasubiye gutogwa babiduteguriye muri ano makuru. Ngo hari inkingi zine zitegerezwa kubahirizwa kugira ngo igiturire kirangire burundu mu gihugu c'u Burundi. Izo nkingi zikaba zisigurwa na OPC2 Prime Niyongabo, umunyamabanga w'umugwi wari washizweho mu mugambi wo guhasha igiturire no gusesagura amatungo ya leta. Navyo nyene muca muvyumva babiduteguriye muri ano makuru. Ido nido ryaya hamwe n'ayandi muca muri kurikirana mu kanya gato. Kuri mikro muri kumwe na Janete Kamikazi, nayo mu buhinga bw'ivyuma muri kumwe na Obe Felix Rankunda. Kaze reka nsubire ndabaramutse. Amasezerano ya Arusha yatewe ko umukono kuwa 28 Myandagaro umwaka wa 2000. Uwo munsi rero imyaka 21 irarangiye ayo masezerano yemejwe. Umugambwe CNDD-FDD utegeka muri kino gihe warasheshe ayo masezerano mu guhatira abarundi kwibwirizwa shingiro ritisunga amasezerano ya Arusha. Ibituma mu Burundi intwari hari muri kino gihe atacipfana n'intwaro rusangi, aho umukuru w'igihugu yirigwa arabogoza. Kurikira Frederic Bamvuga inyumvira arongoye Sefor Arusha, ihuriro ry'imigambwe n'abanyepolitike batavuga rumwe na leta ya CNDD-FDD. CNDD-FDD yarasheshe ayo masezerano ya Arusha mu guhatira ku barundi irindi bwirizwa nshingiro ritisunga ayo masezerano. Ayo masezerano yafatwa nk'ibwirizwa risumba yandi nk'uko vyari biri mu ibwirizwa nshingiro ryo kuwa 18 Ntwarante umwaka wa 2005. Uko kwanka amasezerano ya Arusha niko kwafashije CNDD-FDD kutujana nk'intama mu yindi ntwaro atacipfana n'intwaro rusangi. Intwari gakingira kiremwa muntu, inigira mu menshi ubutungane, isasira indava igiturire, ikenesha abarundi n'impaka, itwazi igikenye n'iterabwoba. Intwaro ituma amakunga yinuba ku buryo uyu munsi n'umukuru w'igihugu yirigwa arabogoza abonye aho igihugu kigeze, ariko yirengagije ko ibyo byose byacitse abona. Ni hahandi nyene nitwabandanya iyi nzira CNDD-FDD yadusutsemwo nta gisivya turagwa mu gaheza. Kugira ngo amarira abarundi n'umukuru w'igihugu arimwo bafise muri kino gihe ahanagurike, nuko inzira igarukwako yiyumviriwe na benshi mu mwanya munini kandi yashoboye kuzana umwimbu uboneka w'amahoro no gusubiza hamwe abatacana uwaka birirwa baricana urudaca, ariyo masezerano ya Arusha. Abarundi rero ngo iyo nzira nireke kubacikana babona. Twese tubitegereye kumwe haba hasigaye ko duhereye ku migambwe yashize igikumu ku masezerano ya Arusha, imihari yagwana ico gihe, inzego z'igihugu, akarere, amakungu, eka n'abandi barundi bose bari mu bice no mu burere bitandukanye vy'igihugu. Tugaruke kuri iyo nzira yiyumviriwe na benshi umwanya munini kandi ikazana umwimbu uboneka w'amahoro
no gusubiza hamwe abari bashamiranye batacana uwaka birirwa baricana urudaca. Ivyo byose vyabaye imbere yuko CNDD FDD iza kutubesha ko twari kumwe muri ayo masezerano kandi yari yifitiye iyindi nzira yari yatunyegeje. Naho abarundi n'amakungu badasiba kwagiriza urwaruka rw'imbonerakure ko ari umugwi w'inkorabara, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo wewe aruhimiriza kubandanya ibikorwa vya gisirikare ngo kuko imfizi y'intama itendera nkase. Reveriyano Ndikuriyo ntiyifuza ko hari uwundi murundi yosubira kuvugwa mu gisata na kimwe kiretse imbonerakure zonyene. Ivyo rero abarundi bavyumvise bamenyesheje ko umugambwe CNDD FDD uri kuratekera amazi mu rukangaga ngo kuko bitazoshoboka ko Uburundi busubira mu ntwaro y'umugambwe umwe. Inkuru na Arakaza Jean Baptiste. Kuri uyu munsi wa gatandatu w'itariki 28 Nyandagaro mu ntara ya Muyinga hari hahuriye abanwanyi bose b'umugambwe CNDD FDD. Ivyo birori bikaba vyari vyabaye mu ntumbero yo guhimbaza umunsi wahariwe imbonerakure zikukira umugambwe CNDD FDD. Muri ivyo birori Reveriyano Ndikuriyo yamenyesheje ko bahuriye ngaho i Muyinga ngo kugira bakeze bongere bereke imbonerakure ko zishigikiwe. Dukurikire Reveriyano Ndikuriyo n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD. Uno munsi rero duhuriye ngaha kugira dushime kandi dukeze imbonerakure, tongere tunabaremeshe tubereke yuko naho ari urungano ruri nyuma yacu bashigikiwe na twebwe twababoneye izuba. Umunyamabanga mukuru wo mugambwe yifuza ko atawundi murundi canke urundi rwaruka rusubira kuboneka mu gisata na kimwe c'ubuzima bw'igihugu eka mbere no muri Afrika yose. Vyiyumviririze vyavuzwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo. Muri kahise harabashatse kutwambika ibara mu makungu batwita ko tutitwa bakwiragiza hose ibinyoma byo kutwambika ibara. Uyu munsi harageze ko twivyukiranya, basanga incabwenge zose ari imbonerakure, basanga abahinga bose ari imbonerakure, basanga abaganga bose ari imbonerakure, basanga abantu bose bafasha igihugu na Afrika ari imbonerakure. Turakeneye ko mu misi iza dusanga imbonerakure zisigaye ziri muri kazinduzi muri dictionnaire. Reveriyano Ndikuriyo ntagarukiriza ngaho gusa, yahamagariye imbonerakure n'abarundi bose ngo ko bokwipanga neza mu kubandanya ibikorwa vya gisirikare ngo kuko imfizi y'intama itendera nkase. Ngo umukuru w'igihugu ni General Majoro ngo nico gituma bategerezwa kwipanga neza. N'ubu nyene twongere dukurikire umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo. Turashimiye imbonerakure za defiye, tubasaba kuzobandanya mwameliyora neza mu bipange neza mu defile gisoda kuko imfizi y'intama tendera nkase. Prezida wacu ni General Majoro, ni mupange mu defile neza nk'ingabo ziyanyene nk'ingabo. Ntihagire umuntu azosaba kuvyitwaza ngo imbonerakure zigira ikarashishi. Umukuru w'igihugu ni General, namwe imfizi y'intama itendera nkase panga karere. Kandi no kubwira na mwese n'abene gihugu turasabye bige gutambuka neza, nta gutambuka ugenda uratema ivyatsi utugenda uratsitara, panga neza karere. Kuri ivyo vyose abanyagihugu bavyumvise bamenyesha ko atabindi vyemezo bigikenewe ko umugambwe CNDD FDD uriko urategura gukora ibara mu Burundi, bati kuko nta barundi bazopfa bemeye gusubira mu ntwaro y'umugambwe umwe. Ngo umugambwe CNDD FDD numenye neza ko uriko uravomera mu gitotsi, ngo nayo kuba bashobora kubahuka kuvuga ko imbonerakure zishigikiwe kandi ko bazishimira ngo ni nko gucumita icumu mu rubavu abarundi birirwa barabonera ayimbwa yaboneye ku mugozi. Bamwe muri abo barundi bakaba badatinya kwemanga ko atakindi gisigaye atari guhaguruka bagahangana na leta y'u Burundi hamwe n'izo mbonerakure nyene ngo kugira bashireho leta ishobora kubahiriza abarundi bose. Urakoze Jean Baptiste kuri iyo nkuru waduteguriye. Ngo mu bantu Christophe Niyonzima yariko yunguruza ku munsi wa mbere igenekerezo rya 2023 Myandagaro uyu mwaka abakura mu Kirundo abatwaye mu ntara ya Ngozi, harimwo umukozi w'iperereza ry'u Burundi ngo yagenda aramenyesha abagenzi we bamunyuruza aho imodoka ya Christophe igeze. Christophe Niyonzima akaba yakuwe mu modoka yakoresha igeze ahitwa ku Masanganzira hagabura intara ya Kirundo n'intara ya Ngozi. Uwo Christophe Niyonzima akaba yaheruka kwishikana mu mugambwe CNDD FDD inyuma yo guhunguka avuye mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Abanyagihugu bo mu ntara ya Kirundo basaba leta guhagarika umugambi ifise wo gufata abantu bunyamaswa bakongera bakaburirwa irengero. Inkuru twateguriwe na King Blaze Iranzi.
Nkuko bisanzwe ku munsi wa mbere Christophe Niyonzima avuka muri komine Bugabira intara ya Kirundo yazindutse akazi kiwe kamisi yose ko kunguruza abantu n'imodoka yiwe ntoya yo mu bwoko bwa voiture abakura mu Kirundo abatwara mu ntara ya Ngozi. Niho yashika ahitwa ku Masanganzira hahuza izo ntara zibiri acasanga imodoka y'ibyo bitabona yo mu bwoko bwa kamyonete icayitambika imbere y'imodoka y'Karanyonga na wacarahagarara. Muri iyo modoka haciye avamwe abagabo bambaye umwambaro w'igipolisi cy'u Burundi n'abandi bambaye impuzu zisanzwe baca bamukura mu modoka bamuhuriza ku nguvu muri iyo modoka yari murindiriye. Iyo nayo ikigenda n'umuvuduko muremure itera Ingozi. Isoko rya radio Haguruka rimenyesha ko mu bantu Christophe yaratwaye harimo umukozi w'iperereza y'u Burundi yaguma telefona avuga aho bageze. Ubu n'umunyagihugu yabonye ibyabaye aratwiganira ko byagenze tukaba twahinduye ijwi ryiwe kumvo z'umutekano wiwe. Byabaye narabibonye twari tuvuye mu Kirundo tutera tuja Ingozi dushitse ahantu bita ku Masanganzira niho haca haza imodoka. Iyo modoka y'ibyo bitabona ishika yitambika imbere y'imodoka Christophe yariko aratwaza. Imaze kwitambika imbere havamwo abagabo batatu bambaye impuzu z'igipolisi n'abandi babiri bari bambaye impuzu zisanzwe, niko guca bakuramo Christophe bamwuriza imodoka y'iwabo. Rero tukiri mu nzira hariho umugabo yaguma aterefona avuga aho tugeze, tukibaza yuko yoba yari kumwe n'abo bantu batwaye Christophe. Uburyo Christophe Niyonzima yakuwe mu modoka yari karagendesha buteye agahinda. Abanyagihugu bo mu ntara ya Kirundo bakaba basaba leta guhagarika umugambi mubi wo gufata unyamaswa abanyagihugu bagahagarikwa atamutahe bagaheza bakaburi gurengero. Iyo ngendo ngo iramaze kubabaza cyane. Birababaje cyane kuko bamutwaye nabi, bamukubagura ibintu bibi cyane nko kumukura mu modoka bamukuyemo nabi cyane ku buryo bw'uko ibintu ubibonye byari ibintu bibabaje cyane. Rero tugasaba yuko leta yogerageza uburyo bushoboka bwose ibi bintu byo kubafata abantu mu nyamaswa nta mutahe ntaki wo guhagarika umuntu yuko byohagarara kuko twebwe abanyagihugu turarambiwe. Nayo umuryango wa Christophe Niyonzima uvuga ko utazi igituma yanyurujwe ugasaba abajeje intwaro kugira ico bakoze ngo bafashe uwababoneke. Christophe akaba yaheruka guhunguka ava mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, mbere akaba yashitse yinjira mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ibi bibaye mu gihe haheze igihe kitari gito hibonekeza abarundi bahungutse bafata ingingo yo gusubira mu makambi y'impunzi inyuma yo kwitwa abansi b'igihugu aho babaye. Bamwe n'abandi bati ibyo byose biba kuko n'imvugo umukuru w'igihugu akoresha mu guhamagarira abarundi bahunze gutaha irimo amahinyo, aho kenshi avuga ngo abahunze nibatahuke baheze bakigwe nk'abana b'ivyangazi. Urakoze King Blaze Iranzi kuri iyo nkuru. Reka dusabe mu buhinga bw'ivyuma batumirira amate maze tubandanye n'ayandi twabateguriye. Turi ubwoko bw'abarundi buzirana na bakaryanisha muryango bama banyotewe amaraso y'abavukana. Dukomoka kuri Seruka Rukanzi yatsinze Rumariza agatsindira no kwikukira. Ubu naho tukaba duhanganye n'inkona ngo tuziteshe gutoteza, kwica no kwangaza abarundi. Tururwaruka rw'amarugavye rufise kumuzirikanyi iragi ry'abatwiguze, rwamiza akabuye k'intare, rwiyemeza kwita ku rutare ngo rushayure igihugu cacu, mazi neza kuri bose itsimbatare. Abarundi barangwe ukuri, ubuntu n'ubutwari. Ngo kugira ngo igiturire gicike mu gihugu c'u Burundi ngo nuko inkingi zine zo kubahirizwa, muri izo harimwo guteza imbere uburongozi. Ivyo bikaba vyashikirijwe na OPC2 Prime Niyongabo, umunyamabanga w'umugwi ujejwe umugambi wo guhasha igiturire no gusesagura amatungo ya leta. Nayo intumbero y'uwo mugambi ngo nuko umwaka w'2027 woshika atagiturire kicibonekeza mu ntara zose z'igihugu c'u Burundi. Izo nkingi zine tukaba tuzibwirwa na mugenzi wacu Alice Mukeshimana.
Izo nkingi uko ari zine zavuzwe na OPCD Prime Niyongabo zotuma igiturire gihagarara burundu mu gihugu cy'u Burundi. Inkingi ya mbere niyo guteza imbere uburongozi bw'ubushikiranganje, ngo hakenewe ko haba uburongozi bwiza, abarongoye abandi ku nzego zose batware neza, babe hafi yabo bajejwe kugira ngo iterambere rusange ribe iterambere rigaragara riramye mu gihugu. Inkingi ya kabiri niyo gukomeza inzego zijejwe kugenzura, zerekana ingene inzego zijejwe kugenzura abakozi zotera imbere mu nyigisho, hakashigwaho n'inzego zokurikirana ku munsi ibikorwa by'abakozi b'ubwo bushikiranganje ku nzego zose bariko barakora. Inkingi ya gatatu niyo kongera uburyo abakozi b'ubwo bushikiranganje kugira ngo babeho neza, bakitwararika uburyo hatagira uwitwaza inzara canke ubukene kugira ntazoje gusahura abanyagihugu utwo babiriye akuya. Inkingi ya kane, ubushikiranganje ngo bukwiye kugwanya igiturire mu guhanahana amakuru. Mu byaragaragaye ko muri kahise guhanahana amakuru byagoranye cyane kuko basanze hari imigambi cyane ingingo ubushikiranganje bwasanze abantu batigeze babimenya. Izo nkingi uko ari zine ngo guhera ubu zigiye gushirwa mu ngiro. Umugambi uzomenyeshwa abantu bose kandi uzoza urasuzumwa ku mwanya kugira ngo ubushikiranganje buzoze bumenya intambuko buzoba bwateye canke ngo haheze hamenyekane aho bizoba byaragoranye. Abanyagihugu barasabwa n'ubwo bushikiranganje bw'intwaro yo hagati ko boza batanga amakuru ku gihe, yaba abaswe igiturire canke abacakiriye, ngo bohamagara ku nimero ya 77495122 canke 413 ngo bazoba bahamagara ku buntu. Nayo abanyagihugu birirwa bakwa igiturire bavuga ko urugendo rukiri rurerure kugira ngo igiturire gihagarikwe mu gihugu cy'u Burundi. Ku bwabo rero ngo ibyavuzwe n'ubwo bushikiranganje abanyagihugu ngo bazovyemera babibonye, kuko ngo ni kenshi abategetsi bakomoka mu mugambwe CNDD-FDD bavuga ibintu ntibabishire mu ngiro. Urakoze nawe Alice Mukeshimana kuri iyo nkuru waduteguriye. Hari ikiziga c'umutamakazi w'imyaka irenga 70 catowe ejo ku munsi wa gatanu muri zone Mitakataka komine n'intara ya Bubanza. Amakuru atangwa n'abanyagihugu bo ngahe Bubanza akaba amenyesha ko uwo mutamakazi yari yavuye muhira ku munsi wa kane aho yari yagiye kurondera inkwi zo gucana. Abantu 6 bakekwa kuri urwo rupfu bakaba bari mu minwe y'igipolisi. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Aline Munezero. Uwo mutamakazi yatowe ikiziga kuri wa gatanu yarazwi kuri tazirano rya Monique. Ikiziga ciwe kikaba catowe muri zone Mitakataka komine n'intara ya Bubanza. Amakuru atangwa n'abanyagihugu bo ku mutumba Kanombe ahatowe ico kiziga amenyesha ko uwo mutamakazi w'imyaka irenga 70 ashobora kuba yiciwe ahandi akaza gutabwaho. Ayo makenga abanyagihugu bakaba bayasangiye n'umwe mu bajejwe intwaro. Uwo mutamakazi rero ngo yari yavuye imuhira ku munsi wa kane agiye kurondera udukwi two gucana, nta wasuye kumenya makuru yiwe. Abamubonye bavuga ko uwo yishwe yararambaraye impande y'ikirundo c'inkwi. Ico kiziga cari gifise ibikomere ku mutwe ariko atamaraso aboneka. Ivyo navyo nyene bikaba vyarateye amakenga ababonye ikiziga c'uwo mutamakazi. Abantu 6 bakekwa kubwo bwicanyi barahagaritswe n'igipolisi. Abanyagihugu bo muri zone Mitakataka basaba ko hoba amatohoza ataho yegamiye kugira ngo hamenyekane ico mutamakazi yoba yarahowe maze ababikoze nabo bahanwe hakurikijwe amategeko. Urakoze nawe Aline Munezero kuri iyo nkuru. Ikiringo kingana n'indwi zibiri nico abanyagihugu bo muri komine Rugombo y'intara ya Cibitoki bavuga ko giheza atamazi arangwa mu mabombo yo muri iyo komine. Abo banyagihugu bakavuga ko ivyo bituma bakoresha uburyo bwinshi bwo kugura amazi ava mu yandi makomine, abatabishoboye nabo bakanywa amazi yo mu migezi. Ayo bavuga ko atagikozwe buca batera ingwara ziterwa n'isuku rike. Bagasaba abajejwe intwaro kureka ingendo yo kutitaho ibibazo by'abanyagihugu ahubwo ko borondera inyishu y'ico kibazo mu maguru masha. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Mahoro Pasya. Kubyacu twifashe nabi cyane kubyo ubuzima bw'ibyamazi buraduhanze cyane. Turabura amazi twikora ku ibyo biziba by'imiserege, twikora no birashika tukaja no munyamagana, kandi mu Nyamagana ko rufise amazi mabi cyane. Tutabarize ku hejuru mureko mwo dutabara ku by'amazi no kuri abana bariko baratugwarana, abavyeyi baratugwarana,
kandi ivyo biziba tuvoma imisundwe ni myinshi turiko turabiraba nta buzima dufise uyoka turabona muri nyamazi nyabiziba tuvomamwo nukuri tutabariza. Uwo yari umwe mu banyagihugu baba muri komine Rugombo iri ku mugwa mukuru w'intara ya Cibitoke. Amajwi yiwe tukaba tuyakesha bagenzi bacu bo kuri radio Isanganiro, aho banyagihugu bavuga ko muri ico kiringo c'indwi zibiri bamaze amabombo yo muri iyo komine yarumye, atanima ry'amazi meza riharangwa, bahura n'ibibazo bitandukanye birimwo urugendo runini bagira mu kuja kurondera amazi mu yandi makomine ahana imbibe na komine Rugombo, kandi bagatako bakaronka ibidimwe y'amaritiro 200 bayiguze amafaranga ataja munsi y'amafaranga 500 y'amarundi. Aho ngo ni kubitwa ko bifise kuko abenshi badashobora kuronka ayo mahera yo kugura amazi, bagahitamwo kwinywera amazi yo mu mufurege asanzwe akoreshwa mu kuvomera imirima y'imiceri ya Nyamagana. Ngo amazi usanga arimwo utuyoka n'imyanda itandukanye, ariko bagapfa kuyanywa no kuyakoresha ibikorwa bitandukanye nko kumesa no guteka ibifungurwa kuko batoba hata amazi bafise. Mu burongozi bw'ishirahamwe Regideso rishinzwe gukwirakwiza amazi meza n'umuyaga nkuba bwaho mu ntara ya Cibitoke hoho bavuga ko ikibazo c'amazi kiri muri iyo komine bakizi, kandi ko catewe nuko igisagara kiriko kiratera caguka aho mu ntara ya Cibitoke, ariko ntibatanga isango ry'igihe bazogitorera umuti ngo abanyagihugu batume barindira bizeye ko bazoteba bakaronka amazi nk'abandi. Mu mwiheburo mwinshi abanyagihugu bo muri iyo komine bahaye amakuru uruganda rwa radio Haguruka, ariko batashatse kuvugira kuri mikro zacu kubw'imvo z'umutekano wabo. Bavuga ko abategetsi bafise uhereye kuri buramatari w'intara ya Cibitoke batigera bitaho inyungu z'umunyagihugu mutoyi, kuko ngo ntivyumvikana ingene ico kibazo co mara igihe kingana uko ata mutegetsi n'umwe aragira ico akivuzeko, kandi babona ko abanyagihugu bariko barakoresha uburyo bwinshi bagura amazi mu gihe basanzwe bibereye mu bukene butagira izina. Abandi nabo bakaba birirwa batonze imirongo kwa muganga bivuza ingwara bategwa n'amazi mabi banwa canke bakoresha mu bikorwa vya misi yose, kuko batashoboye kuronka uburyo bwo kugura ibido y'amazi igugwa amafaranga 500. Bagasaba ko ingendo y'abategetsi baturuka mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD yo kwigira basinda bibazwa ku bibazo bihanze abanyagihugu barongoye yohagarara bakamenya ko aho bari hari abandi. Tugushimire nawe Mahoro Patient kuri iyo nkuru. Abanyakuri nibo bagomba kurwanya mu gihugu cy'Uburundi, murabibona murabyumva. Numve ko birababaje harageze yuko Uburundi burangwa n'abashinga ntaye n'abapfasoni b'imitima bafite umutima runtu. Harageze barundi kazi. Oya trop. Tuvi buzimu tuji buntu. Ariko kandi sindi no mu batangara iyo mu bihugu byacu bishitse ko abantu bafata ibigwanisho. Twarabibonye muri kahise ku Burundi, twarabibonye muri kahise k'akarere turimwo, ko iyo abantu bamaze kwihebura bakabona atakindi basigaranye, ko inzira y'ibigwanisho iri mu nzira za mbere usanga baja. Naho bazotwica, naho bazotwangaza, naho bazobandanya badupfunga canke bakabandanya baturenganya, ntituzohagarika guhangana n'intwaro ya CNDD-FDD kugezaho tuzoyikura tukayirandurana n'imizi. Ako kazi ntituzogahagarika na rimwe. Tugowamwe nico gituma dukwiye kunga ubumwe mu kuharanira agateka kacu. Iki ni kimenyetso cyuko mu butandukane bwacu ako karenganyo tukumva kumwe. Nico gituma n'abarundi aho bari bose bo kumva kumwe akarenganyo barenganye. Tarabe ngo ntacyo ngo ndenganijwe ngo n'umutete nkanje, ngo ndenganijwe n'umuhutu nkanje, ndenganijwe n'umututsi nkanje. Oya, akarenganyo tukumve kumwe, kababaza kumwe, kandi duhaguruke kumwe kugira tukagwanirize hamwe. Ni na hano amakuru twari twabateguriye kuri uno munsi tuyarangirije. Ndashimiye mwebwe mwese mwari muduteze amatwi, ndashimiye abamenyesha makuru bamfashije gutororokanya aya makuru, ntibagiye na Obe Felix yari mu buhinga bw'ivyuma, ahanje nkabandabike banuye naho ubutaha.